WinRAR na tuah ciami kha WinRAR aa tuahmi pawl kha zeitindah na open lai cun zeitindah extract na tuah lai timi kan vun zoh ta hna lai. I nangmah na WinRAR file kha software pawl na download tik maw cucun pakhat khat file WinRAR file hi bantuk a cawngmi pawl kha zeitindah na on piak lai ti ahcun right click na tuah piak lai i extract file timi hi na tuah piak lai. Cun desktop chungah khan tuah ding a si caah khan yes hei ti ko. Ok hei ti lo. Mah kha na tuahmi ka hin a rak cuang cang. A rak cuang i kan zoh lai a chung kan hi pahnih te hi um lai. Hitihin mah pahnih um cang. I mah kha na duh ahcun hman khawh, tuah khawh, remhsal khawh an si cang. Amah WinRAR chung hin cun zoh khawh, tuah khawh pawl kha software pawl cu a ngah lo i video hmanthlak pawl cu na zoh khawh lai nain software pawl kha cun na zoh kho ti lai lo. Software pawl kha cu hman awk a ṭha ti lai lo. Ni khi ti khan WinRAR on ning cang a si.